Well, well, Uncle Peter said, isn't there even one stocking with nothing but a switch in it? My, have you all been such good children? 啊，这时候呢，还记得上一小节发生的故事吗？大家手里，所有的孩子手里都拿到了礼物，那并且开始吃糖果，对不对？都坐在床上开始吃糖果了。那这时候 Uncle Peter 就开始发表意见了。Well, well，那这就是语气词啊。Well, well，要仔细体会一下，那就是哦，现在你瞧瞧，瞧瞧你们这个意思啊。Uncle Peter said， 他说什么呢 ？Isn't there even one stocking with nothing but a switch in it？my， 你看 my 就是我的，但字面意思是这个，但实际上是说，好家伙，我的天呐，就是感叹词。Have you all been such good children？ 这是什么意思呢？Isn't there？ 这里有没有就是有没有的意思。Even， 哪怕一个 ，even one， 就算是一个，哪怕一个。就难道没有一个的意思？没有一个 stocking 是装礼物的，圣诞礼物的那个大袜子 with nothing 里面没有东西 but 除了 switch in it。 这个 switch 我不太清楚是什么意思，字面意思是转换器、调节器。那就是说难道圣诞老人的袜子里面每个人的袜子里面都装了礼物吗？是没有一个也就是说所有的孩子表现都很好吗？ Have you all been such good children？ 你们都是过去的这段时间都是好的小朋友吗？这个意思。But they didn't believe that Santa Claus could really have given any of them nothing but a switch.That happened to some children, but it couldn't happen to them. It was so hard to be good all the time, every day, for a whole year. 那这个讲的就是西方圣诞节里面，对于尤其在小朋友的世界里面，他们普遍存在的一个看法，就是如果你圣诞节不是每年一次嘛，然后圣诞老人就来了，然后呢？圣诞老人就对这个小朋友进行1年的打分，如果你1年表现都好的话，就给你礼物。那每一天都要好。那如果表现不好，就没有礼物。那么西方的小朋友、西方的家长，也就是通过这种方式来要挟他们的孩子，要表现好，否则没有礼物。这只能骗5岁以下的小朋友的。But they didn't believe.他们不能相信什么呢？不能相信 that Santa Claus could， 那圣诞老人能够 really， 你看逗号逗号中间加 really， 就是真正的能做出这种事儿，那真正的这个意思。Have given any of them nothing but a switch， 就是大家都不相信圣诞老人能够给任何一个人nothing， 不给他任何东西，除了一个 switch， 这个 switch 还是不知道什么意思。That happened to some children， 那种事情呢，会发生在有些孩子身上 ，but it couldn't happen to them。但是呢，这件事情不可能发生在他们自己的身上，这些孩子自己的身上。It was so hard to be good all the time，so hard 非常困难。Be good， 表现好 all the time， 永远 every day 每一天 for a whole year 整个1年。You mustn't tease the children, Peter, Aunt Eliza said。 这时候 Aunt Eliza 就说了 You mustn't， 你不要 tease 这里面是调侃或者是逗，你不要逗小孩了。Please don't. You mustn't tease the children, Peter. 别逗孩子们了。Ma said, Laura, aren't you going to let the other girls hold your doll? She meant
Little girls must not be so selfish. 那这里面又间接的表现出来那个年代的外国人、美国人怎么教育他们的小朋友啊。这时候妈妈就说 ：“Laura，aren't you going to？ 你难道不会去做什么事情呢 ？Let the other girls 让其他的女孩抱着你的娃娃 ，hold your doll，hold your doll， 那就是分享嘛。She meant， 那这里面补充说明什么呢？就是 she meant 是意思，她想说什么的意思。She meant 就是她本意想说什么。Little girls 小女孩啊 must not be so selfish， 不应该，一定不能那么自私 ，selfish 是自私的意思。看 self 就是自己 ，ish 是一个形容词，自己的形容词，也就是自私了。So Laura let Mary take the beautiful doll, and then Alice held her a minute, and then Ella. They smoothed the pretty dress and admired the red flannel stockings and the gaiters and the curly woolen hair. But Laura was glad when at last Charlotte was safe in her arms again. 那这里又描述了小女孩的心理啊。听到妈妈的这句话之后呢，所以 Laura 呢就让玛丽 take the beautiful doll， 那让玛丽去拿着这个漂亮的娃娃 ，and then Alice， 然后呢 Alice held her a minute，Alice 又去抱了她1分钟 ，and then Ella， 然后接下来就是轮到 Ella，they smoothed the pretty dress， 这 smooth 是平滑的意思，也就是说整理了这个小娃娃的裙子 ，pretty dress 漂亮的裙子，那他们就整理了一下 ，and admired the red flannel stockings。admire 就是他们所有的小女孩都非常欣赏，或者是很羡慕什么呢？这个 red flannel stockings， 它布娃娃穿的红色的法兰绒的袜子 ，and the gaiters， 这相当于复习了一下啊 ，gaiters 是鞋嘛，不是 gaiters 鞋，是这种套在脚上的、小腿上的那外面的一层袜子 ，and the curly woolen hair， 还有弯曲的 woolen 羊毛做的像羊毛一样的头发，就洋娃娃的头发。But Laura was glad， 但是 Laura 呢 was glad 是非常开心。当 at last， 当最后 Charlotte 是布娃娃的名字 was safe 就是安全的 in her arms 在她的 Laura 的怀里面胳膊里面 again， 也就是最终这个娃娃被所有的小女孩抱了一遍之后又回到了 Laura 的怀里，那 Laura 非常开心。Pa and Uncle Peter had each a pair of new warm mittens knit in little squares of red and white. Ma and Aunt Eliza had made them. 看，那么除了小朋友们有礼物之外，大人是不是也有礼物呢？那么爸爸和 Uncle Peter 呢 had each 就是每一个人 a pair of 一双新的 a pair of new warm mittens 温暖的手套 mittens knit in little squares 逗号后面就是补充说明 mittens 是什么样子的，什么样的呢 knit 被缝织打织in little squares 小小的方格形的什么呢 red and white 红色的和白色相间的小正方形的花纹织出来的手套 Ma and Aunt Eliza had made them 妈妈和姨 Eliza 他们做了这个手套送给 Uncle Peter and Pa Aunt Eliza had brought Ma a large red apple stuck full of cloves. How good it smelled, and
It would not spoil, for so many gloves would keep it sound and sweet. 这个我还真不知道什么意思。那么 Aunt Eliza 呢，给妈妈带来了一个礼物 ，brought ma 就是给妈妈带来了什么呢 ？A large 一个非常大的 red 红色的 apple stock。Apple stock 是什么东西？苹果和苹果有关系啊，和苹果有关的东西。Apple stock 还真不知道什么意思。Full of 是包含了很多，充满了什么东西呢 ？Clubs 这个也不太清楚。丁香粒，哦，这种香料有可能是一种香料或植物。那么 red apple stock 香包吧，里面装满了 cloves 丁香。How good it smelled！ 那么 how good 多好啊 ！It smelled 闻上去 ，it smelled，and it would not spoil。It would not 它不会怎么样的 spoil 是变坏的，那就这个小包里的东西不会腐烂掉，不会坏掉。For so many cloves would keep it sound and sweet。因为什么呢？因为里面放了很多 cloves， 就是刚才说的丁香 ，would keep it 就会让它保持 sound 是完好的，sweet 有甜的、新鲜的。这有一个 cloves 有一种保鲜的作用啊，这个真是不太清楚是什么意思。我们当然可以查一下，到时候。那妈妈呢？这是 Eliza 给妈妈的礼物。那妈妈给 Eliza 什么礼物呢？ Ma gave Aunt Eliza a little needle book she had made, with the bits of silk for covers and the soft white flannel leaves into which to stick the needles. The flannel would keep the needles from rusting. 啊，这个小针线包，这个我们小的时候也有嘛。那妈妈给 Aunt Eliza a little needle， 叫做他们的说法叫做 needle book， 这叫 needle book。needle 是针线的针呢，book 是个书 ，needle book， 就不应该翻成了插针板，对，插针垫，对，插针垫儿。我奶奶小的时候那个插针垫，我现在都有印象，是几个娃娃，大头娃娃抱在一起，胖胖的，把针都可以插在里面。She had made， 这是妈妈自己亲手做的一个插针的垫儿 ，with bits of silk for covers。你看 ，silk 是丝啊，是由真丝，它的 covers 是外面包的这层是真丝 ，with bits of 是一小点儿一部分的。丝绸来做插针垫的外表 ，and soft white flannel 还有软的白色的 flannel 法兰 leaves 法兰的这个树叶 into which to stick the needles 那么在这里面 into which 就是在里面 to stick the needles 是把针插进去 ，stick 是插进去 ，the flannel would keep the needles from rusting。那么这个法兰绒呢，就会 keep， 就是让什么什么保持，让什么呢？让这个针呢保持 from， 就是让保持不会怎么样。rusting 是生锈，那么用这个礼物针就不会生锈。OK， 那么这小节立即就是继续介绍大人们的各种礼物。我们看一下。下一小节，在这先休息一下吧。